በዛሬ ቪዲዮ ቱቶሪያል ይዤላችሁ የቀረብኩት ለ11ኛ ክፍል የሚሆን የኬሚስትሪ ትምህርት ነው። በዛሬው ለሰናችን የግሬድ 11 ኬሚስትሪ አዮኒክ ቦንዲንግ ፓርቱም እና ይሆናል ማለት ነው። በዛሬ ለሰናችን exceptions to octet rule in ionic compounds እናያለን። በተጨማሪም የአዮኒክ ኮምፓውንዶች ፕሮፐርቲስ እናያለን ማለት ነው። There are certain exceptions to octet rule in context with ionic compounds. ስለዚህ ionic compounds ሆነው octet rule የማያሟሉ አሉ። octet rule ስንል ምን ማለታችን ነው? 8 ኤሌክትሮን on its outer shell መኖር ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህን octet rule የማያሟሉ በሁለት መክፈል ይቻላል። less than octet ማለትም ሴንትራል አተሙ is deficient of electrons ማለት ነው። ስለዚህ deficient of electrons ማለት 8 ያልሞላ ማለት ነው። less than octet ስንል ከ8 በታች የሆነ ኤሌክትሮን ሲኖራቸው ማለት ነው። more than octet ስንል ደግሞ ከ8 በላይ ኤሌክትሮንስ on their outermost shell ሲኖራቸው. So we call this the 18 electron rule እንለዋለን ማለት ነው። Ions of some elements which are near to helium in the periodic table do not obey the octet rule. ስለዚህ እነዚህ ሂሊየም አጠገብ ያሉ አዮኖች octet ሩልን አያሟሉ። ለምሳሌ ሃይድሮጅን አንድ ነው ያለው። ስለዚህ ሃይድሮጅን ማይነስ ብንወስድ አንድ ኤሌክትሮን እና አንድ ፕሮቶን ነው ያለው። አንድ አክሰፕት ካደረገ በኋላ ማን መሰለ? ሂሊየምን መሰለ ማለት ነው። ስለዚህ አውተርሞስት ሼሉ ላይ ስንት ኤሌክትሮን ነው ያለው? 2። ስለዚህ ይሄ octet ሩል አያሟላ ማለት ነው። ሊቲየም ፕላስ ብንወስድ ሊቲየምም 3 ኤሌክትሮን ነው ያሉት። ስለዚህ አንድ ከሰጠ በኋላ ምን ይሆናል ማለት ነው? አሁንም ሂሊየም ነው የሚመስለው ማለት ነው። Similarly, beryllium plus 2, boron plus 3 እነዚህ አዮኖች octet ሩልን የማያሟሉ ኤሌመንትስ ናቸው ማለት ነው። ሶ እነዚህ ማንን ነው የሚመስሉት ማለት ነው? ሂሊየምን ነው የሚመስሉት ማለት ነው። ምንም እንኳን 8 ኤሌክትሮን on their outermost shell ባይኖራቸውም they have what? A stable configuration. Still ግን stable የሆነ electron configuration አላቸው ማለት ነው። Compounds like lithium hydride, beryllium chloride and boron trifluoride are stable in spite of short of electrons around the central atom than the octet. ስለዚህ ምን ማለት ነው? እነዚህ ኮምፓውንዶች ስቴብል ናቸው ምንም እንኳን ሴንትራል አተማቸው 8 ኤሌክትሮን ባይኖራቸውም they are still stable ማለት ነው። In this case, the number of electrons around lithium, beryllium and boron is 2, 4, 6 respectively. ስለዚህ ምን ማለት ነው? ሊቲየም ለምሳሌ አቶሚክ ነምበሩ ስንት ነው ብለናል? 3። ስለዚህ አቶሚክ ነምበሩ 3 ማለት ኤሌክትሮኖቹ እንዴት ነው አሬንጅ የሚሆኑት? in shell 2, 1. beryllium 4 አቶሚክ ነምበር አለው። ስለዚህ ሼል ላይ ኮንፊገሬሽኑ ስንሰራ 2 2 ይሆናል። ቦረን 5 አቶሚክ ነምበር አለው። ስለዚህ ሼል ኮንፊገሬሽኑ ስንት ይሆናል? 2 3። ሶ እዚህ ጋር ሊቲየም ሃይድራይድ ለምሳሌ ኮንሲደር ብናረግ ሃይድሮጅን አንድ ነው ያለው። ስለዚህ አንድ ኤሌክትሮን ያዋጣሉ ማለት ነው። እነዚህ ኮምፓውንዶች they are more of covalent compounds ማለት ነው። ኤክሰፕሽኖች ናቸው እነዚህ። ስለዚህ 2 ኤሌክትሮኖች around the central atom of lithium ይኖራሉ ምክንያቱም ሼር ስለሚያደርጓቸው ማለት ነው። እዚህ ጋር እንደምትመለከቱት beryllium chloride beryllium 2 ኤሌክትሮን ነው ያሉት on its outermost shell። ስለዚህ ክሎሪን ያው 7 ነው ያለው። ስለዚህ አንድ ሼር ያደርጋል። አንደኛው ክሎሪንም እዚህ ጋር ሼር ያደርጋል። ስለዚህ እነዚህ ሼር የሚደረጉ ኤሌክትሮኖች ብዛት ስንት ይሆናሉ ማለት ነው? around the central atom of beryllium 4 ይሆናሉ ማለት ነው። ስለዚህ beryllium 4 ኤሌክትሮኖች ይኖሩታል around the central atom ማለት ነው። Similarly, boron 3 ኤሌክትሮኖች ናቸው ያሉት on its outermost shell ማለት ነው። ፍሎሪንም 7 ነው ያሉት። ስለዚህ አንድ ሼር ያደርጋል። ፍሎሪን አንድ ሼር ያደርጋል። ፍሎሪን አንድ ሼር ያደርጋል። ስለዚህ እነዚህ ቦንድ ብንፈጥር እንደዚህ አድርገን ስንት
electrons around the central atom of boron ይኖራል ማለት ነው 6 ይኖራል ማለት ነው ስለዚህ 6 ኤሌክትሮኖች ይኖራሉ still እነዚህ they are less than octet ማለት ነው ግን ምንም እንኳን 8 ኤሌክትሮን around the central atom ባይኖራቸውም stable ናቸው ግን ማለት ነው although atoms with less than an octet may be stable they will usually attempt to form a force bond to get 8 electrons ስለዚህ እነዚህ less than octet ያላቸው ኮምፓውንዶች ምንም እንኳን stable ቢሆንም still incomplete የሆነ ኦርቢታል ስላላቸው ምን ፎርም ለማድረግ ይሞክራል 8 ኤሌክትሮን እንዲኖራቸው አራተኛ ወይም አራት ቦንድ እንዲኖራቸው ይሞክራሉ ማለት ነው when possible ሲቻል ማለት ነው ለምሳሌ boron trifluoride reacts with fluoride ion to form boron tetrafluoride so እዚህ ጋር እንደምትመለከቱት fluoride ion excess የሆነ ኤሌክትሮን አለው ወይም excess ኤሌክትሮንስ አሉት whereas boron trifluoride ደግሞ incomplete የሆነ ኦርቢታል አለው this has excess electrons it can donate a pair of electrons to this compound ማለት ነው ለዚህ ኮምፓውንድ ምን ማድረግ ይችላል ማለት ነው a pair of electron መስጠት ይችላል ማለት ለምሳሌ እዚህ ጋር እንደምትመለከቱት ቦረን 3 ተናለው አራተኛው እንደዚህ ይፈጠራል ማለት እነዚህ ሁለት ኤሌክትሮኖች ከየት ነው የመጡት ማለት ነው ከዚህ ፍሎሪን ወይም ፍሎራይድ አየን ነው የመጡት ማለት ነው and በዚህ መልኩ እነዚህ ስቴብል የሆኑ ኮምፓውንዶች ሲቻል ከኤክሰስ ኤሌክትሮን ካላቸው አየኖች ጋር ምን ያደርጋሉ ማለት ነው ወይም ኤክሰስ ኤሌክትሮን ካላቸው ኮምፓውንዶች ጋር ምን ማድረግ ይችላሉ ቦንድ መፍጠር ይችላሉ አራተኛ ቦንድ ማለት ነው the ions of some transition elements and post transition elements do not usually obey the octet rule ስለዚህ አንዳንድ ትራንዚሽን ኤሌመንቶች እና እነዚህ ፖስት ትራንዚሽን ኤሌመንትስ ምንላቸው እና ላንታናይድስ and actinides ምንላቸው እነዚህ they don't usually obey the octet rule አያሟሉ for transition metals the 18 electron rule replaces the octet rule ስለዚህ octet rule ስለማያሟሉ octet rule replace የሚያደርግ ሌላ rule አለ and it's called the 18 electron rule ማለት ነው ለምን due to the involvement of d orbitals of these atoms because of this እነዚህ ኤሌመንቶች octet rule አያሟሉ for post transition elements ያው እነሱም f ነው involved የሚያደርጉ ስለዚህ due to the involvement of f orbital they don't usually obey the octet rule ማለት ነው እነሱ it's important to know that when these atoms form positive ions positive ion እንዴት ነው የሚፈጠረው ብለናል positive ion የሚፈጠረው በመስጠት ነው ብለናል ስለዚህ ኤሌክትሮንስ ሲሰጡ these electrons are always lost first from the shells with the highest value of principal quantum number ማለት ወይም ሼል ስለዚህ ምን ማለት ነው ኤሌክትሮንስ እናስወጣ ከመጨረሻ ካለው ሼል ነው የምናስወጣው ማለት ነው መጀመሪያ ለምሳሌ let us write the electron configuration of iron ስለዚህ የአይረን ኤሌክትሮን ኮንፊግሬሽን እንዴት ነው የሚጻፈው 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 and then 3d6 ስለዚህ አሁን እዚህ ጋር you have to remember 4s በኤነርጂ lower in energy ከ3d ስናወዳድረው ማለት ስለዚህ ለዚህ ነው መጀመሪያ 4s የሚሞላ አሁን ኤሌክትሮን ስናስወጣ ከየት ነው የምናስወጣው አሁን ስናስወጣ መጀመሪያ የምናስወጣው ከዚህ ነው ማለት ነው ስለዚህ አሁን እዚህ ጋር ለምሳሌ አይረን +2 ፎርም ሲያደርግ ሁለቱም ኤሌክትሮኖች የሚወጡት ከዚህ ነው ማለት ነው ስለዚህ ምን ይሆናል ማለት ነው በዚህ መልኩ ይጻፋል ማለት ነው you have to remember ሁሉ ጊዜ ስናስወጣው መጀመሪያ የምናስወጣው ከhighest principal quantum number ነው ስለዚህ 4s እና 3d ምንም እንኳን በኤነርጂ 4s ትንሽ ኤነርጂ ቢኖረውም ግን ኳንተም ነምበሩ
የዚህ 4 ነው whereas የዚህ ግን 3 ነው ስለዚህ ከዚህ ፎርስ ሼል ላይ ካለው ኤሌክትሮን ነው የምናስወጣ ብለናል መጀመሪያ ማለት ነው ሶ አሁን ሼል ላይ እነዚህ ኤሌክትሮኖች ብናስቀምጣቸው 2 8 14 ይሆናሉ ማለት ነው ሶ እዚህ ጋር እንደምትመለከቱት የመጨረሻ ሼል ላይ ስንት ኤሌክትሮኖች ነው ያሉት 14 ነው ያሉት ስለዚህ ይሄ ኦክቴት ሩልን ኦቤይ አያደርግም ማለት ነው ኦክቴት ሩል ማለት መጨረሻ ሼል ላይ 8 ሲኖራቸው ማለት ነው ግን 14 ነው ያለው ስለዚህ ሞር ዛን ኦክቴት የተባለው ለዚህ ነው ማለት ነው ግን it is still stable ማለት ነው +3 ደግሞ ስናደርግ አሁን እነዚህ highest principal quantum ላይ ስንት ኤሌክትሮን ነበር 2 ስለዚህ አሁን ከየት የምናስወጣ ማለት ነው ከ3D ማለት 3D ነው የምናስወጣ ማለት ነው ምንም እንኳን አሁን እዚህ ጋር ሶስቱም እነዚህ on the third shell level ቢሆንም በኤነርጂ ትልቁ አሁን የትኛው ነው ማለት ነው 3D ነው ማለት ነው ስለዚህ ከ3D አንድ ኤሌክትሮን ተጨማሪ በማስወጣት Fe+3 በዚህ መልኩ ምን ማድረግ ይችላል ፎርም ማድረግ ይችላል and this configuration is still stable ማለት ነው configuration and this configuration are not isoelectronic with any of the noble gas ማለት ነው የኖብል ጋዝ ከኖብል ጋዝ configuration ጋር isoelectronic አይደሉም ማለት ነው ምን ማለት ነው isoelectronic species that have the same number of what same number of electrons ማለት all right አሁንም 10 consider ብናደርግ 10 the heavier post transition elements like lead and tin lose the p electrons or both p and s electrons from the valence shell ስለዚህ እዚህ ጋር ደግሞ አሁን ለምሳሌ የቲን ኮንፊገሬሽን ይሄን ይመስላል አሁን ኤሌክትሮን ስናስወጣ መጀመሪያ የምናስወጣው ከምን ብለናል from the highest energy level ነገር ግን አሁን እዚህ ጋር highest energy principal number ስንት ነው የትኛው ነው 5s2 እና 5p2 ነው እነዚህ because they belong to the same shell ወይም energy level ምክንያቱም 5 ነው highest ግን በኤነርጂ አሁን ማወዳደር አለብን የትኛው ነው በኤነርጂ higher ስለዚህ higher የሆነው 5p2 ነው ስለዚህ መጀመሪያ ከየት የምናስወጣ ማለት ነው ከp ነው የምናስወጣ ማለት ነው before removing an electron from s ማለት ስለዚህ ሁለት ኤሌክትሮን አሁን ስናስወጣ እንዴት ይሆናል ማለት ነው እነዚህ እናስወጣን እንደዚህ ይሆናል ማለት ነው 10+2 10+4 ከተባለ ደግሞ አሁን ኔክስት የሚወጣው ከምንድን ነው የሚሆነው ማለት ነው ከ5s ማለት ስለዚህ እንደዚህ ይሆናል ማለት ነው ኮንፊገሬሽኑ የ10+4 ማለት ነው general properties of ionic compounds so general properties of ionic compounds includes crystalline nature አላቸው high melting point and boiling point ability to conduct an electric current when molten or in aqueous ስለዚህ ionic compounds ኤሌክትሪሲቲ ማስተላለፍ አቅም የሚኖራቸው ሜልት ሲሆንና ሲማሙ ብቻ ነው ማለት ነው and are soluble in polar solvents like water ማለት ነው እነዚህ these are some of the general properties of ionic compounds ማለት ነው ionic compounds are crystalline solids at room temperature the fundamental units of ionic solids are positive and negative ions ስለዚህ remember ionic compound የሚፈጠረው በpositively charged እና negatively charged በሆኑ particles መካከል ያለ force of attraction ብለናል so these are the smallest units that an ionic solid can have so these crystalline ionic solids are usually brittle ስለዚህ በቀላሉ ይሰበራሉ and this is due to the existence of strong electrostatic forces of attraction between the ions ስለዚህ እነዚህ positively charged የሆኑት particles እና negatively charged የሆኑት particles ያለው force of attraction በጣም strong ስለሆነ በቀላሉ ምን ይሆናሉ ይሰበራሉ ማለት high melting point and boiling point አላቸው ionic compounds usually have high melting and boiling points አሁንም this is attributed to the presence of what strong electrostatic force between the ions ማለት ስለዚህ አሁንም እነዚህ ionic compounds ሜልት ለማድረግ ወይም ቦይል ለማድረግ በጣም ብዙ ኢነርጂ ያስፈልገናል ለምን because of the presence of what strong electrostatic force of attraction ማለት ነው between the ions ስለዚህ በጣም ፎርሱ strong ስለሆነ
ይሄን ኦቨርካም ለማድረግ ወይም ለመስበር ምን ማድረግ አለብን ማለት ነው ብዙ ኢነርጂ ያስፈልገናል ማለት ነው ስለዚህ በዚህ ምክንያት ነው ማለት ነው እነዚህ ionic compounds high melting and boiling point የሚኖራቸው ማለት ነው so these forces can be overcome only by applying very large amount of energy ስለዚህ ይሄን ለመስበር ወይም ቦይል ለማድረግ በጣም ብዙ amount of energy ምን ማድረግ አለብን መጠቀም አለብን ማለት ነው conductivity so ionic compounds can conduct electric currents when molten or in aqueous solution ስለዚህ ionic compounds በሊኩዊድ ወይም ደግሞ በሶሉሽን ሲሆኑ ምን ማድረግ ይችላሉ ኤሌክትሪክ ከረንት ማስተላለፍ ይችላሉ ስለዚህ they can conduct electricity when molten or in aqueous solution አሁንም this is due to the presence of what mobile ions ማለት ነው ስለዚህ ሜልት ሲሆኑ ወይም ሶሉሽን ፎርም ሲያደርጉ ምን ፎርም ስለሚያደርጉ ማለት ነው ሞባይል የሆኑ አዮኖች መፍጠር ስለሚችሉ ኤሌክትሪሲቲ ማስተላለፍ ይችላሉ ማለት ነው however ionic compounds do not conduct electricity in solid state ስለዚህ in solid state ሲሆኑ ግን ኤሌክትሪሲቲ ማስተላለፍ አይችሉም ምክንያቱም these ions are what in compact form when position ማለት ነው because the ions are in compact position ionic compounds do not conduct electricity in solid state ማለት ነው ionic compounds are usually soluble in inorganic solvents like water ማለት ነው but insoluble in organic solvents like benzene ethanol and carbon tetrachloride ማለት ነው ስለዚህ እነዚህ እንደነ benzene ethanol carbon tetrachloride እነዚህ organic solvents ናቸው ionic compound ግን dissolve አያደርጉም ማለት ነው whereas inorganic solvents ሲሆኑት እንደነ water ግን ionic compoundን ምን ማድረግ ይችላል ማለት ነው dissolve ማድረግ ይችላል ማለት ነው ወይም ionic compounds dissolve ይሆናሉ ማለት ነው in water ማለት ነው whereas they are insoluble in organic solvents like benzene ethanol and carbon other properties ionic compounds are non-volatile ስለዚህ እነዚህ አይተኑ ማለት ነው non-volatile ናቸው and they are very resistant to heat but many will be easily broken by what by water ማለት ነው ምክንያቱም ቀደም እንዳልነው ionic compounds dissolve ይሆናሉ ብለናል in water ማለት ነው ግን you have to remember they are very resistant to heat ማለት ነው because of the presence of strong የሆነ electrostatic force of attraction between the ions ማለት ነው እንደተለመደው ያው ፖዝ አድርጋችሁ ጥያቄውን ለመስራት ሞክሩ እኔ ያው መልሱን ሰጣችኋለሁ ማለት ነው the principal exceptions to the octet rule are found in ionic compounds in which the cations do not acquire noble gas configuration identify the cations that obey or violate the octet rule ስለዚህ አሁን እዚህ ጋር ለምሳሌ what is the oxidation state of iron so you have to remember አሁን ionic compound ፎርሙላ ስንጽፍ በክሪስ ክሮስ ሜትድ ነው የምንጽፈው ምን ማለት ነው አሁን እቺ 3 ከየት ነው የመጣችው ማለት ነው ከአይረን ማለት ስለዚህ ክሎሪን -1 ነው 3 times -1 is what -3 ስለዚህ አይረን +3 ነው ማለት ነው ክሎሪን -1 so ክሪስ ክሮስ ስናደርገው እቺ 3 እዚህ ትመጣለች አይረን 3 ክሎራይድ ሆና ማለት so ካታይናችን አይረን +3 ይሆናል ማለት ነው atomic number of iron is 26 ስለዚህ configuration of ስንጽፍ 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 3d6 አይደል 10 20 26 ኦኬ ሶ አሁን +3 ማለት ይሄ የአይረን ነው ማለት ነው የአይረን configuration ነው now የአይረን +3 configuration ስንጽፍ so remember when electrons are lost they are first lost from the outer most shell ወይም highest principal quantum number ስለዚህ highest principal quantum number 4 ነው ስለዚህ ከዚህ ነው መጀመሪያ የምናስወጣው ማለት ነው ሁለት ከዚህ እናስወጣለን አንድ ከዚህ ስንት ይሆናል ማለት ነው 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 3d5 ይሆናል ማለት ነው alright እስቲ ሼል ኮንፊገሬሽን እንጻፍ የመጀመሪያው ሼል ሁለት ኤሌክትሮን አለው ሁለተኛው 8 ሶስተኛው ደግሞ 13 ስለዚህ ምን ማለት ነው ቫለንስ ሼሉ 13 ኤሌክትሮን አለው
ወይም ደግሞ ቫለንስ ሼል ኮንፊገሬሽኑ 3s2 3p6 3d5 ነው። ይሄ ከምን ይለያል ማለት ነው? ከns2 mp6 ይለያል ማለት ነው። ስለዚህ ምክንያቱም ቫለንስ ሼል ኮንፊገሬሽኑ ከዚህ ጋር ስለማይመሳሰል ይሄ ካታይን ቫዮሌት ያደርጋል እንላለን ማለት ነው። ኦክቴት ሩል ቫዮሌት ያደርጋል እንላለን ማለት ነው። for this reason የኮፐር 2 ኦክሳይድ ኦክሲዴሽን ስቴት እንዴት የምታውቁት? CO ማለት አሁን ይሄ -2 ነው። ሶ 0 እንዲሆን ምን መሆን አለበት? ይሄ x ብትሉት የx ዋጋ ስንት መሆን አለበት? +2። ስለዚህ ኮፐር +2 ነው ማለት ነው። ሶ ኮፐር 29 ነው። 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 4s2 3d9 remember ችን እንደምናደርጋት ችኛዋ እንደቺ አንድ ነች እቺ ደግሞ 10 ነች ማለት ነው። ምክንያቱም ስቴብል የሆነ ኤሌክትሮን ኮንፊገሬሽን ኦፍ ኮፐር 4s1 3d10 ነው። ምክንያቱም half filled is or full filled is more stable than unfulfilled orbital ብለን ባለፈው እንደተነጋገር ነው ማለት ነው። so copper +2 so ኤሌክትሮን ስናስወጣ ከየት ነው የምናስወጣው? መጀመሪያ ከhighest energy level ወይም highest principal quantum number ብለን highest principal quantum number የትኛው? 4s ነው ማለት። ስለዚህ ከዚህ አንድ ስለዚህ ምን ይሆናል ማለት ነው? 1s2 2s2 2p6 3s2 3p6 3d9 ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ የኮፐር +2 ኮንፊገሬሽን ነው ማለት ነው። አሁን እስቲ ሼል ኮንፊገሬሽን ደግሞ እንጻፍ። የመጀመሪያው ሼል ላይ 2 አለ፣ ሁለተኛው ሼል ላይ 8፣ ሶስተኛው ሼል ላይ ስንት አለ? 2 እዚህ 8 17 ማለት። ስለዚህ ይሄ ሼል ኮንፊገሬሽኑ 17 ኤሌክትሮን ወይም ደግሞ ቫለንስ ሼል ኮንፊገሬሽኑ 3s2 3p6 3d9 ነው which is different from ns2 and p6 ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ የኖብል ጋዝ ኮንፊገሬሽን ነው። ይሄ ግን ከዚህ ስለሚለይ ይሄም ቫዮሌት ያደርጋል ማለት ነው ኦክቴት ሩልን because sodium belongs to group 1 sodium ቻርጅ ስንት ነው? ወይም ኦክሲዴሽን ስቴቱ +1 ነው። ስለዚህ ሶዲየም 1s2 11 ነው ያለው 2s2 2p6 3s1 ስለዚህ አንድ ኤሌክትሮን አሁን ሶዲየም ፕላስ ማለት ምን ማለት ነው? አንድ ኤሌክትሮን ከዚህ ማስወጣት ማለት ነው። so 1s2 s2 2p6 will be the configuration of sodium plus ማለት ነው። አሁን እዚህ ጋር ሼል ኮንፊገሬሽን ምን ይሆናል? መጀመሪያ ሼል ላይ 2 አለ፣ ሁለተኛው ሼል ላይ 8 so 8 አለ መጨረሻ ሼል ላይ። ስለዚህ አሁን ይሄ ቫለንስ ሼል ኮንፊገሬሽኑ 2s2 2p6 አለ which is similar to ns2 mp6 ማለት ነው። ስለዚህ ይሄ ምን ያደርጋል ማለት ነው? it obeys the octet rule ማለት ነው። ሊቲየም አሁንም እዚህ ጋር ግሩፕ 1 ስለሆነ ኦክሲዴሽን ስቴቱ +1 ነው ማለት ነው። so ሊቲየም 3 ኤሌክትሮን ያለው 1s2 2s1 so አሁን ይሄ ስንት ይሆናል ማለት ነው? ሊቲየም +1 ማለት 1s2 ስለዚህ አሁን remember octet rule ስንል ቫለንስ ሼል ኮንፊገሬሽን ስንት ይሆናል ማለት ነው? 2 ነው 1s2 ነው ቫለንስ ሼል ኮንፊገሬሽን is different from 1ns2 mp6 ማለት። ስለዚህ አሁን ይሄ ቫለንስ ሼል ኮንፊገሬሽኑ ከዚህ ስለሚለይ ይሄም ቫዮሌት ያደርጋል ማለት ነው። remember that this configuration lithium +1 configuration is a stable configuration because it has obtained a stable configuration similar to that of helium. helium ስለሚመስል ይሄ configuration stable configuration መሆኑን እንዳትረሱ ማለት ነው።